Атурнир аихшьаалатә мшы еиҿкаан, иагьымҩаԥган ныҳәак аҳасабала, нас ишԥа, амобилтә еимадара А-Мобаил усоуп ишаҟазшьо. Ари аилахәыра еиҿнакаауа аусмҩаԥгатәқәа зегьы ныҳәак аҳасабалоуп ишымҩаԥысуа. Афиналтә еиԥыларатә хәмарра иалагаанӡа еизаз раԥхьа дықәгылеит аԥсуа естрадатә сцена аиаҵәахә ҿыц Мадина Кәарацхелиаԥҳа. Амобилтә еимадара А-Мобаил аспорт аусхк аҿиаразы адгылара анаҭоит уи ахырхарҭақәа зегьы. Ирацәоуп, хымԥада, еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҿы адгылара ахьыҟанаҵо аимадара А-Мобаил. Ашьапылампылоума, анапылампылоума, ашахмат асроума, изакәызаалакгьы ирацәоуп, аха иахьа зыӡбахә ҳамоу, адунеи аҿы еиҳа бзиа еицырбо аспорт хкоуп. Иубаратәы иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала ауаа шеизнаго, убри, хымԥада, ҳаргәырӷьоит ҳара. Абар, ашьапылампыл маҷ адәаҿы еиԥылеит афиналтә хәмарраҟынӡа инеиз акомандақәа ҩба. Урҭ Аԥсны ашьапылампыл афедерациа агәыԥи Динамо агәыԥи рыхәмарҩцәа роуп. Ахәмарра актәи аминуҭқәа инадыркны еилукаауан уи аинтерес шаҵоу. Аҩ командакгьы ршьапылампыл асыҩцәа иаадырԥшуан аҟазара ҳаракы. Минуҭк иалагӡаны амбақәа аҩбагьы мпылк-мпылк ҭаршәын. Аиԥылара актәи ахәҭа хыркәшан 2-3 ҳәа мпылк ала аԥхьагылара рыман Аԥсны ашьапылампыл азы афедерациа ахәмарҩцәа. Аԥсшьара кьаҿанаҩс зымбақәа зыԥсахыз акомандақәа ахәмарра иацырҵоит. Аҩбатәи атаим актәи аминуҭ азы ашьапылампыл абзиабаҩцәа ргәыԥ Динамо ахәмарҩцәа ашьапылампыл азы афедерациа акоманда Амба ампыл ҭадыршәуеит, убри алагьы иҭаршәу ампылқәа еиҟарахоит. Аиԥылара хыркәшамҭазы акомандақәа аҩбагьы рыхәмарҩцәа амбақәа даҽа мпылк-мпылк ҭадыршәуеит, ахәмарра хыркәшахоит еиҭахарала, 4-4 ҳәа. Анаҩс пенальти асраан иҭадыршәыз ампылқәа рхыԥхьаӡарала аиааира ргоит Динамо акоманда ахәмарҩцәа. Абас ала имҩаԥган атурнир афиналтә еиԥылара. Аиааира згаз агәыԥ ахәмарҩцәа ражәақәа рыла изыцхәмаруаз ашьапылампыл асыҩцәа ӷәӷәақәан, риааирагьы ус имариаӡамызт. Соперники были очень серьёзные, всё было очень организовано. Огромное спасибо компании А-Мобайл за предоставленный не только вечер, а уже вот 2 недели играем и очень довольны. Спасибо большое. Амобилтә еимадара А-Мобайл аҟынтә афиналтә еиԥылара иалахәыз ахәмарҩцәа ҳамҭақәа рыҭан, рыӡбахә ҳәан, аԥхьахә бӷьыцқәагьы рыҭан, иреиӷьу ахәмарҩы, иреиӷьу амбахьчаҩ, иреиӷьу ажәылаҩ уҳәа ари атурнир цонаҵы иалкаахаз ахәмарҩцәа. Второй год его уровень становится только всё выше и выше. И команды, и игроки, ну, приспосабливаются друг к другу, к формату турнира. Ну, я думаю, вы по сегодняшнему матчу заметили, какая была напряжённая, интересная игра для болельщиков, много голов. Анаҩс ииасын аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз акомандақәа ахраҿа ранашьарахь. Ахԥатәи аҭыԥ ргеит амобилтә еимадара А-Мобайл акоманда, аҩбатәи Аԥсны ашьапылампыл азы афедерациа, актәи ашьапылампыл абзиабаҩцәа ргәыԥ Динамо. Аԥхьахә ҭыԥ аанызкылаз акоманда ахраҿа рнапаҿы ириҭеит аимадара А-Мобайл аиҳабы Борис Барцыц. Атурнир аиҿкааҩцәа агәра ганы иҟоуп итрадициахаз арҭ ахәмаррақәа есышықәса рымҽхак еиҳагьы ишыҭбаахало азы. Елана Лашәриа, Џьусҭан Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.